Assalamualaikum, Bang Non. Kami dari Abang None Jakarta Utara, saat ini kami berada di Festival Kuliner Jakarta yang ada di Pusat Perkampungan Budaya Betawi yang ada di Setu Babakan. Nyok, abang empok, encang, encing, babeh, kita datang ke sini karena di sini ada Museum Betawi, ada rumah adat Betawi, ada kuliner Betawi, ada potensi danau untuk relaksasi, dan jangan lupa setiap hari Minggu pukul 2 siang di sini ada pergelaran kesenian budaya Betawi di mana di dalamnya ada gambang kromong, tarian Betawi, lenong Betawi, samrah, dan masih banyak lainnya. Dan jangan lupa juga like, comment, and subscribe YouTube channel UPK PBB Spasi Setu Babakan di bawah ini ya. Sampai jumpa, Bang Non.